Verse number 17. Izenzo chapter 5 verse number 17. Wase kuthi umpristi lomkhulu nabo bonke lebanabo kanye nemalunga lamanye ebaSadusi baba nemona lomkhulu ngebapostoli. Bavumelana ngekuthi babathathele tinyathelo. Bathathela tinyathelo. Bababopha abapostoli babafaka ejele. Kodwa kwathi ebusuku ingilozi yenkosi yavula iminyango yelijele, yabahola yabakhiphela ngephandle. Yabahola yabakhiphela ngaphandle. Yathi kubo, hambani niye ethempelini nitshele abantu bonke ngalempilo lensha. Bapostoli balalela. Ekuseni ngeluvivi bangena ethempelini bafundzisa. Umpristi lomkhulu nabo bonke lebanabo babita tonke tibondza temaJuda kutsi kube nemhlangano welicoco. Cela siphakame sime ngenyawo zethu. Khahlele nje nawuphakama. Konke lokufasa ema-finances akho ake sewukhahlele, nike mfundisi kuneni mic. Ake sewukhahlele, ashasi babe ready, sesiyasebenza manje. Egameni likaJesu ake sewuthi fire, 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 fire. Fire, fire. Ake sewuthi baba. Ngegama likaJesu. Egama likaJesu. Tonke tibopho. Donke tibopho. Letibophe ama-finances ami. Tibophe ama-finances. Tonke tibopho. Donke tibopho. Letibophe impumelelo yami. Tibophe impumelelo yami. Tonke tibopho. Donke tibopho. Letibophe abantu abami. Bophe abantu abami. Tonke tibopho. Donke tibopho. Letibophe singatholi umsebenzi. Bophe singatholi umsebenzi. Tonke tibopho tebumnyama. Tibopho tebumnyama. Letibonke bonke bakithi. Tibophe bonke bakithi. Ake sothi baba. Baba. Ngegama likaJesu. Igama likaJesu. Ngilozi yetimanga. Ngilozi yetimanga. Thatha indzawo right now. Ngikhulule ngilozi. Khulula ngilozi. Ngikhulule ngilozi. Khulula ngilozi. Khulula impilo yami ngilozi. Khulula impilo yami ngilozi. Khulula abantu abami ngilozi. Khulula abantu abami. Khulula bonke bakithi. Khulula bonke bakithi. Lababoshwe khona. Lababoshwe khona. Lithi iBhayibheli. Sithi iBhayibheli. Yafika ingilozi. Yes. Yes. Ngoba iyafika. Yes. Ene ayijiki umsebenzi ingawenti. Yes. Kunabantu lana. Seyikhona lengilozi. Seyikhona. Jesus. Ingilosi tale night prayer. Oh yes. Angel of miracles. Oh yes. Ungathini kancane uma ngathi inyawo nceku kaNkuluNkulu mfundisi kunene sesiyobeka abantu izandla nawe. Nali livesi nceku kaNkuluNkulu ungathi ngafinja nje 2 minutes. Vula inhlitiyo yakho right Just now. open your heart. Vula inhlitiyo yakho right now. Open your heart right now. Umukele lengilozi. Welcome this angel. Umukele lengilozi emmangaliso. Welcome the angel of miracles. Kuthi ayikwendele na ummangaliso. The angel might do miracles in your life. Wherever you are, Nomaphi la ukhona khona. receive your miracle. Yemukela ummangaliso wakho. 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 We have come in the right place. Utenza wena right. The place of miracles. Indzawo yetimanga. The place of miracles. Indzawo yetimanga. This is the right place Indzawo le right lena. for you to receive your miracle. Uthi wena umukela simangaliso sakho. The angels are all over. Tingilosi tikhona yonke indzawo manje. Angels of miracles. Tingilosi tetimanga. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu. You are coming out from the prison. Uyaphuma kule jele. Coming out from the pit. Uyaphuma. You are coming out. Uyaphuma. Believe Kholwa. that you are coming out Uthi uyaphuma. from your breakdowns. You Kulenza ebumnyama. are coming out Uyaphuma. from your setback spirits. Kule mimoya ekubambelelako. Coming out. Uyaphuma. The angels are all over. Tingilosi yonke indzawo manje. Angels are all over. Tingilosi yonke indzawo In the manje. mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu. Just open up your heart. Vula inhliziyo yakho. Receive this miracle. miracles. Yamukela simangaliso sakho. Yes, the miracles are here right now. Tingilosi setikhona right The now. miracles are here right now. Timangaliso setikhona right The now. miracles are here right now. Tingilosi setikhona right now. Begin to pray. Thandaza. Begin to pray. Shaya izandla zakho uthandaze ma. Pray. Thandaza. Begin to pray. Thandaza. Begin to pray. Thandaza. Pray right now. Thandaza. Pray right now. Thandaza. Miracles are happening. Thandaza. Miracles are happening. Timanga tiyenteka. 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 Yes. Shatalaboko shata. Yes. Uyarabababatelebobosala. Soka. Shutalababandelebaboshakatala. Telemando. Zapakasita. Raise your voice, raise your voice. Thandaza. Raise your voice in prayer. Phakamisa iphimbo lakho Raise your thandaza. voice. Thandaza. Raise your voice. Thandaza. Raise your voice. Thandaza. Yes. Shakatalababababatelebobosala. Uyarababandelebaboshakatala. Helimasukatala. There is light in your life. Yes. Light in your life. Yes, kuyakhanya manje. Kuyakhanya manje. Kuyakhanya. Mandelebebeboshakatalabababa. Shalabakasuka. Rikabotalababandelebaboshakatala. Kasikitelela Helimasuketalababakosha. In the mighty name of Jesus. Ripaketelebebondalababakoshakatala. Bathakathi. Ritalababakosha. Tingitsi bathakathi. Moya bathakathi yasha. Thabuka my-chain. Natoko letingilosi. Thabuka my-chain. Sekhona leyingilosi. Thabuka my-chain. Setikhona letingilosi. In the name of Jesus. Kuyenzeka. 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 It is happening. Kuyenzeka. It is happening. Ngilalele right now. Yes. Ngicela uthathe tandla takho totimbili. Ubambela tindlebeni takho ungathi uyativala. Yes. Vala amehlo akho wherever you are. Kelebakasukala. Natoko letingilosi. Mori hakana marabakasika. Natoko letingilosi. Natoko letingilosi. Njengoba uvale tindlebe natoko letingilosi. Natoko letingilosi, yes. Natoko letingilosi, natoko letingilosi. Ashas, ashas, ashas. Natoko letingilosi, natoko letingilosi, natoko letingilosi. Angel of miracles, angel of miracles. Natok, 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 natok. Natok, siyakuthinta, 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 siyakuthinta. Sekhona lengilosi. Angel of miracles. Angel of miracles. Angel of miracles. Nato-ke letingilosi. Watch. Angel of miracles. Ngibona iyakunyekanyekisa right now. Yes. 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 Nangonke uNkulunkulu uyakuthinza manje. Yes. I see the power of the Holy Spirit. Yes. Nibalekelele bo Asha right now. Shatarabakata la baba bana. Natoke, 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 natoke. Natoke, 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 Angel of miracles, miracles, miracles. Kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Kuyenzeka! Natoke timanga, natoke timanga, natoke timanga, natoke timanga. Uyaphuma kule jele! Uyaphuma kule jele! We are coming out! Yes. We are coming out! We are coming out! We are coming out! Uyaphuma kule jele. Uyaphuma kule jele. Uyaphuma kule jele. Uyaphuma kule jele. Natok, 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 natok. Natok, natok, ona mama. Siyamthinta lo mama. Siyamthinta. Siyamthinta. Sithinta abantu abasha manje na. Angel of miracles. Angel of miracles. Bamba uvala amehlo. Nadoke letingilosi. Nadoke letingilosi. Shada thulaneni bitevuya ngimani soyephi ngoba siyasebenza. Shana batholo bokhona leyama. Holo bokhotha leyamanda lama. Angel of miracles. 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 Yes. Angel of miracles. Ngibona le engilosi ivusa sithunywa sakho. Nayo ke ingilosi yakho yesithunywa. Nayo ke ingilosi yakho. Nayo ke ingilosi yakho. Umprofeti wena. Naso ke isithunywa sakho. Ayo ke ingilosi ivusa tithunywa manje. Nawo ke la maketane yatsilika. Maketane tiklitho. Bonke labanetiklitho lana. Naso ke lesitho. Naso ke lesitho. Siyasha. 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 Alethele iphambili. Yes. Atoko lethi ngilosi. Operator ngilosi yetimanga. Yes. Miracles all over. Miracles all over. Kunjalo. Miracles all over. Angel of miracles. Angel of miracles. Ngiyayilanza natoko ingilosi natoko ingilosi ngibona tilanza tinto takho latilahleke khona ayikhona uyaphuma kule jele kulesidingo uyaphuma kule yandumba uyaphuma lapha emantini ngiyakulanza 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 ngiyakulanza. We are coming out. Yafika. Yes. Petro yafike yakhanyisa makhanye emaphushweni akho. Yes. Makhanye emaphushweni akho. Ngibona emaphupho akhe ayavuka manje. Ngibona kunebantu bemaphupho lana. Ayikhona kunabo Joseph abawuqaza amaphupho lana. Naloke liphupho lakho naloke liyavuka liyavuka liyavuka. Bamba uvale lendlebe uvala amehlo akho. Yes. Yes. Lela sikhome we la uthama khona ikhona ngilosi yatimanga ikhona ikhona. Angel of miracle. Yes. Angel of miracle. Angel of miracle. Angel of miracle. Iyakhanyisa nayifike ejele. Tingetane tahohloka. Wonke lo loye wena. Wathatha isithombe sakho wasigaza ngemuva wathatha impahla yakho naso kunesitho nayo ke lentsambo iyahohloka iyahohloka lesidliso uyasiphalaza kuyahohloka kuyahohloka. Take over. Angel of miracles. Nayo ke lengilosi. Nayo ke lengilosi, nayo ke lengilosi, nayo ke lengilosi, nayo ke lengilosi yempi. Angel Michael, Angel Michael, Angel Michael, Angel Michael. Ngibona lengilosi yobulala Herode. Labalwa nawo nayo ke lengilosi yenkemba. Angel Michael sokhona. Bonke labalwa nawe uyabanqoba, uyabanqoba, uyabanqoba. Nabo ke nabo ke uyabanqoba, uyabanqoba, uyabanqoba. Bonke lebenze kufuna bayothwasa. Nayo-ke ingilosi ngibona iyabalanda, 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 iyabalanda. Awuyiyothwasa wena, ngiyakulanza emantini, ngiyakulanza, ngiyakulanza, ngiyakulanza. Hey! Awubheka, shaya isigubhu. Nabo, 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 nabo kule ngilosi, nako kule ngilosi, nako kule ngilosi, nako kule ngilosi. Awu ngiyakulanza, ngiyakulanza, ngiyakulanza emantini. Awu kuyoshayela wena ngenkathi yaJesu. Ngiyakulanza, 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 ngiyakulanza. Ingilosi iyakulanza emalwandle, iyakulanza emgwenya, iyakulanza edrikopisi, iyakulanza, iyakulanza. Enhlanhla sebenza. Yebo! Ngiyakulanda. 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 Balethela iphambili ngiyakulanza. Ngiyakulanza. Ngicela uphakamise izandla zakho. Ngicela tingilozi tilanze imali yakho. Ungathi lena noma ngabe unjani bongema ngeenyawo zakho manje. Bayekele laba, bayekele laba. Phakamisa izandla zakho uvala amehlo. Ingilosi mayilanze imali takini manje. Ingilosi ayilanze le post yakho. Ingilosi ayilanze imali yakho. Yeah, ingilosi ayilanze umshado wakho. Ayilanze amalobolo. Nabo, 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 nabo ke. Iyawalanza. Iyawulanza umsebenzi wakho. Iyalanza. Iyakulanza. Iyakulanza. Nayo ke imali yakho. Nayo ke imali yakho. Siyayilanza. Sithumela ingilosi. Siyayilanza. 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 Yes. Yes. It is happening. Siyawulanza umsebenzi wakho. La u-applye khona. Yes. Siyawulanza. Yes. Siyayilanza le moto yakho. Yes. Siyayilanza ipromotion yakho. Yes. Siyayilanza ibhizinisi yakho. Yes. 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 Natonke tingilosi tama-miracles. Yendeka. Natonke tingilosi tama-miracles. Yendeka. Siyalanza. Yes. Yes. Uyakhululeka. Uyakhululeka. Phakamisa isandla sakho. I'm closing right now. Welcome to the night of Angel of Miracles. We are coming out. We are coming out. We are coming out. Ngilenza ligama lakho labakufanele khona ngiyakumemeta ngiyakulanza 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 wesibongile ngiyakulanza ligama lakho ngiyakulanza. Doors. Siyakhulula ingilosi. Siyakhulula ingilosi. Yes. Siyabonga Somandla, sibonga ummangaliso wakho. Sibonga ingilozi yemmangaliso ngegama lika Jesu. Sebakhululiwe abantwana bakho, tinto setendekile ngegama lika Jesu. Sekwentekile in the name of Jesus, sekwentekile timangaliso takho. Nayi imimangaliso yabo, nayi imangaliso yabo, nayi imangaliso yabo abantwana bakho. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu tibopho tiyanqibilika ngegama lika Jesu. Sebakhululiwe, sibonga ingilozi emmangaliso right now, right now, right now, right now, right now, right now, right now. Right now, right now, right now, right now, right now, right now, right now. Siyabonga Somandla, siyabonga Moya oNgcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo, siyabonga ingilozi yakho eyakhipha Petro ejele. Abantwana bakho baphumile, siphumile namhlanje ngegama lika Jesu. The name. Yeah. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Shaka Baba Kasaya, Limanda Kasoya, Limando Koseya. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ifikile ingelosi kaNkulunkulu yakhuluma. Bonke labakhona, bonke abagulayo bayakhululeka. Egameni likaJesu, egameni lelinemandla. Iyakhulula lengelosi, iyakhulula lengelosi. Iyakhulula lengelosi, kuyakhanya. La bekumnyama khona kuyakhanya. La bekumnyama khona kuyakhanya. La bekumnyama khona kuyakhanya. Ifikile ingelosi kaSimakade, yehlile ingelosi kaSimakade. Kuyakhanya, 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 kuyakhanya. Egameni likaJesu, egameni lelinemandla. Ifikile lelo ngelosi egameni likaJesu. Bonke abagulayo bayophila egameni likaJesu. Jesu, egameni lelinemandla. Iyakhulula le ngelosi, ingelosi kaSimakade ifikile, iyakhulula, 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 iyakhulula. Bonke labe baboshiwe bayakhululeka egameni likaJesu, egameni lelinemandla, egameni lelithembekile. Nayi le ngelosi yaSimakade, nayi le ngelosi yasezulwini, egameni likaJesu, egameni lelinamandla. Iyakhulula le ngelosi, amaketana ayancibilika, amaketana ayahohloka egameni likaJesu. Lokugula kuyahohloka, kuyahohloka egameni likaJesu. Nayi ingelosi kaSimakade, seyikhona le ngelosi, ikhona le ngelosi egameni likaJesu, egameni lelinemandla. Ngibona iminyango levulekako egameni likaJesu. Iyavula le ngelosi egameni likaJesu, egameni lelinemandla. Ingelosi kaSimakade. Shaka baba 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 rabakasathalabashaka, in the name of Jesus. Nayi ingelosi kaSimakade, ingelosi kababa. Bonke laba baboshiwe, emaketana ayahohloka, emaketana ayahohloka egameni likaJesu, egameni lelinemandla. Bonke labangene bakhala, tinyembeti setisuliwe egameni likaJesu, egameni lelinemandla. Seyikhona le ngelosi, ingelosi yokukhuluma.